Malakan Aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Sabado po ngunyan, September 6, 2025. Ini po ang Bareta, alas 7 sinakon silong magiging tagapagbareta, Mardilad Daingiba. Enot sa headlines sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagmanihaming marahay sa bulos kan trapiko sa mga lugar na may road reblocking, siniguro. Pagsabot kang publiko, hinagad ni Governor Noel Rosal. Mga rason kanaloy na issuance ka ng RCR na mga bikulo, ipinaliwanag kan LTO Bicol. 27 million pesos na kandidatin sanitary landfill sa Ligao today. Ready na. Special online platform virtual science centrum na proyekto ng DOST Bicol. Dakulang tabang sa mga estudyante para tokdo asin iba pang stakeholders. Sa lado nasyonal, Malacanang, sinugong PNP na bantayan ang mga grupong pigpapadatulan ng flood control issue para magparibok. Malacanang, pinemutikan ang aligasyon na may nakatagong agenda sa investigasyon ng flood control projects. Dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara natulan na guilty kan DPWH sa ghost flood control projects. Paranaque 2nd District Representative Brian Yamsuan inumaw si DPWH Secretary Vince Dizon sa pagsasabing mga trog na sindan ni Nanok ngunyan. Sa ibang nasyon, MPAX tinanggal na bilang International Health Emergency kan World Health Organization. Sa lado ng Karawate Sports, Pinay tennis star Alex Ayala laog na sa finals kan Guadalajara 125 Open. Yan ang headlines muna sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Siniguro ni Albay Governor Noel Rosal na mamamantinar nin marhay ang trapiko sa mga lugar na may road reblocking dahilan kan ongoing road repairs. Ini matapos magipaguro ng gobernador sa tulong district engineers kan Department of Public Works and Highways para tukaron ang sitwasyon sa mga tinampo na may patrabaho. Ipigtaong suwestyon man ni Gobernador Rosal sa DPWH na day magbuktak ng traffic lights partikular sa barangay Arimbay kan Legazpi City tanganing ma-preserbar ang two-lane traffic para sa continuous movements ka mga bikulo asin malakayan ang congestion. Inagad bang kan opisyal ang pagsabot kang publiko sa pagsasabing padagosan sa iyang koordinasyon sa mga district engineers kan DPWH. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipinaliwanag kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang rason kung nga tahaloy ang issuance kan official receipt, certificate of registration o RCR kan mga bihikulo. Sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa DCGB, sinabi ni LTO Bicol OIC New Registration Unit Transportation Regulation Officer Francis Mabulo na may proseso na pigsusunod sa pagkapaluwas kan ORCR. Sinabi niya na magpuon sa pagbakal kan Bicolo, pagbayad sa registration, may pagkakataon na delayed ang submission kan dealer ka mga rekisito sa LTO. Sa pagsumitir pasana kan rekisito sali sa dealer, pirang aldaw pa ang kay puhan na raton. Nasusundan man kan proseso kan pagbayad alagad mas pinadali ini dahil pwede naman na magbayad ngunyan sa online. Inako kan opisyal na minadurar nin 5 sagod 7 aldaw ang proseso mantang minalampas pa ini depende sa completion ka mga dealers kan bihikulo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Nasa 27 million pesos ang kantidad ikan newly constructed sanitary landfill sa Ligao City. Sigung kay Ligao City Mayor Fernando Gonzales na itindog ang nasabing proyekto, tanganing mag-comply sa requisitos kan Department of Environment and Natural Resources o DNR sa lindong kan Republic Act number 9003 o an Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Sinabi ni Gonzales na sa kunyan, operational na ang pasilidad bantang piglalauman na sa bagi kay ni makakatipid ng milyones pesos na fondo ang lokal na gobyerno sa pagsasabing day na malaom sa private waste disposal contractor. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa dagdag pa niya itong baretang lokal, igwanin sa rong special online platform na proyekto ang Department of Science and Technology o DOST sa programang Diskusyon Season 2 sa DCGB. Sinabi ni DOST Camarines Sur Provincial Director Patrocinio and Felizmenio na kan panahon kan COVID-19 pandemic, nagyagon na ideya ang ahensya na paiwason ng Bicol Science Centrum na makukuha sa Naga City. Ini ang inapod na DOST Virtual Science Centrum kung saan accessible sa mga estudyante sa bilog na nasyon. Sinabi ni Felizmenio na ang Virtual Science Centrum garuman sa ng virtual field trip as in online museum kung saan ang mga learners na nasa far-flung area so dainin access sa Science Center, ini may pagkakataon para mahiling ang development asin mga inobasyon sa siyensya. Sinabi niya na pinagsarabay digdi ang mga science centers kung saan pwedeng ma-explore ang exhibits via online bilang motivasyon man sa mga learners na mag-adal nin siyensya. Ipinagirumdum ni Monsignor Crispin Bernarte Jr. ang Vicar General for Administration kan Diocese kan Legazpi na day mawaraning paglaom sa mga panahon na pigbabalo ang pagtubod sa mahal na Diyos. Sa programang Lakaw Magira sa DCGB, sinabi ng Monsignor Bernarte na sa panahon ngunyan, dakol ang ehemplo na nagpapatunay na may paglaom. Ipigladawan kini ang mga nagbutwang issue sa DPWH na may insertions kan fondo as in flood control projects. Paliwanag ni Monsignor Bernarte, dakol ang biktima kan siring na illegal na aktibidad, alaga dahil sa pagbulgar kan issue, nagkakaigwa ng hostisya as in mapapanimbag sa lay ang mga may kasalan digdi. Sa paagi kan siring na bagay, natatawan ng paglaom ang mga biktima kang pagbaha siniba pang naapektaran. Sinabi niya na ang siring na ladawan tunay na igwan ng paglaom alagad kay puwan na magsarig sa mahal na Diyos. Ipinag-reiterar kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Bicol sa gabos na benepisyaryo na aprobitsaran ang yaman ng kalusugan program o YAKAP. Sa programang Alagang PhilHealth, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer Geraldine Naron na bukas sa gabos na membros kan YAKAP healthy man o living na may chronic conditions. Sinabi ni Naron na isararam kang programa na mamonitor ng regular ang mga miyembros may kinaraman sa sendang salud, madetect nin mas atab anhelang asin matawanin magaganigong medical na atensyon para mapreventaran ang serious health problem asin hospitalization. Sakop kan YAKA program ang libreng health checkups, bulong laboratory test, 6 cancer screening asin siring man kan breast ultrasound, liver ultrasound, colonoscopy, low dose chest CT scan asin alpha fetoprotein test. Pwedeng magparisto ang mga membros gamit ang PhilHealth ID o identification number sa YAKAP online via eGov.ph. At sa bang baretang lokal, kinundusir ka mga personalis kan Daraga Municipal Engineering Office at massive declogging operation sa sarong kali sa barangay Market Side, pasiring sa Rador Street sa Daragalbay. Sa ginibong inisyatibo, nakuha kan engineering team ang sako-sako mga basura na kadaklan plastic bottles na iyong pagkakonsiderar na kausa ng pagbaha, mineral o kaya ipinaginyanyarman kanahin siya ang publiko na gibuhon na ang tultul na pagtabok ng basura. Pero ninduang ka mga opisyal na ang pagkakasulat ng mga kali baka usan ng environmental concern kundi sarong seryosong patakot sa public health and safety.
Makatugang primerong party ang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Bareta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports, kamugtangan kang panahon na sinibapa, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa detalles po kang Bareta sa lado nasyonal, sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police o PNP as in iba pang law enforcement units
na maging alerto kontra sa mga grupong piga-aprovitsaran ang mainit na issue sa flood control projects para mapawagas ning kariribokan. Kasunod din kan pagsakyada ka mga militanteng grupo ka nagaging aldaw sa opisina kan Department of Public Works and Highways o DPWH asin sa edipisyo kan mag-agom na kontraktor na sina Curly asin Sara Diskaya asin naggapo ning dugi asin nag-spray paint sa gate kan mga ini. Sigong kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, habok ang presidente na magkaigwan ng kariribokan sa nasyon arog ka nangyaring unyan sa Indonesia na naging violent and rally asin looting. Sinabi ni Castro na pigsusunod kang gobyerno ang due process sa investigasyon kaya day dapat na ibugtak sa kamot kanlay sa pagikan pagpaparibok asin violensya. Nangapudan man siya sa mga militanteng grupo na day manggatong tanganing dagito ng publiko sa pagikan mga salang impormasyon. Pigpaliwanag ni Castro na kaya may investigasyon tanganing maraman kung si isa ang mga dapat makasuhan asin mapanimbag sa pag-abuso sa pondo kang mga namamanuan. Inatulang kan Department of Public Works and Highways o DPWH na guilty si dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa kasong administratibo may kinaraman sa mga ghost flood control project sa probinsya. Sigon sa desisyon na pinirmahan ni DPWH Secretary Vince Dizon, napatunayan na nagkasala si Alcantara sa mga pagsuhay, kaibanan and disloyalty to the Republic of the Philippines, grave misconduct, gross neglect in the performance of duty, as in conduct prejudicial to the best interest of the service. Sinabi man ni Dizon na nasabing lakdang patanid sa mga opisyal asin empleyado kan DPWH na responsable sa mga ghost asin substandard na proyekto na sisiguron kang gobyerno na maninimbag ang mga balasubas susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Enot nang na-report na formal nang sinikadan sa serbisyo bilang Assistant Regional Director kan DPWH Region 4A sa Alcantara kan September 4. Understando Bulahos na nagpahayag nin suporta si Parañaque 2nd District Representative Brian Yamsuan kan Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary kay Secretary Vince Dizon sa ginibong pagdangog kan House Committee on Appropriations kan September 5 inumam ni Yamsuan ang serbisyo sa nasyon ni Dizon. Bilang pagbidbid sa integridad ni Dizon, itinaon ni Yamsuan ang sa iyang bilog na tiwala asin free hand para ugidon asin pakarayon ang gabos na proyekto sa iyang distrito. Payag pa ni Yamsuan na bukas siya sa anuman na pagbabago sa mga proyekto kung ini makakatabang sa kabilugan na plano kan nasyon tanganing masolusyonan ang mga pangenot na problema. Katakod kini nagpasalamat man si Secretary Dizon sa sinabi ni Yamsuan asin nangako nagigibo ng gabos na magkakaya bilang bagong sekretary kan DPWH. Nagkondukta nin maigpit na inspeksyon sa gabos na mga bihikulo sa laog asin sa mga malaog sa Campo Crame matapos na madiskubre ang sarong SUV na imbuelto sa bigsasabing kidnapping asin nakuha sa laog nin officers quarter o istaran ka mga opisyal kang polisya. Base sa dokumento halis sa Headquarters Support Service o SSS, nagkaigwanin na joint collaboration ng PNP Highway Patrol Group, Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG, asin Headquarters Support Service o SSS kung sa in-target kan operasyon ng mga pulis na nagbabalgar sa lay, partikular ng paggamit ng mga recovered vehicle. Nakapalaman sa dokumento na may petsang Agosto 22, 2025 na bawal na magparada ni mga lunadan sa gilid kan tinampo sa laogang kampo asin sulamenting ang mga opisyal sana ang pwedeng magparada sa parking na nakatagama sa sainda. Nagugat ang direktiba matapos na makuha kan Agosto 6, 2025 ang sarong lunadan na pigsasabing biktima ng rent tangay asin piglunadan man kan tulong Chinese national asin sarong Pinay na biktima nin kidnapping. Yan, understand pinangmuti kang Kamalacanang ang mga aligasyon na pigagamit kan administrasyon ang investigasyon sa mga manamaliyang flood control projects para sa
pansadiring interes. Sigung kay Palace Press Officer Claire Castro, daing dapat na ikadit ang publiko sa mga kritiko manungod sa matinding pagtutok kan gobyerno sa anomalya sa flood control projects. Ini matapos na batikuson ni na Vice President Sara Duterte asin Senador Amy Marcos ang investigasyon kung saan inakusaran pa kan senadora na parte ni kan pigsasabing plano kang gobyerno kontra sa Vice Presidente asin sa iyang mga kaalyado. Kaibanan sa isyong pigtatapok ang aplikasyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman na pigsasabing lakdang para kasuhan si VP Sara. Alagad sigon sa kay Castro, dahil katotohanan ang lakdang para sa mga akusasyon asin resulta sa nainikan mga gibog-gibo asin mahirong imahinasyon. Yan asando pagpakusog sa turismo asin export nin mas dakol na Pilipinong produkto ang saro sa mga importanteng katuyuan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nakatalaan na state visit sa Cambodia sa masunod na simana. Sa pre-departure meeting sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona na sa mga nakalinyadang business meetings kan Presidente, naglalaom na mas dakol na mga produktong Pinoy ang ma-export sa Cambodia, partikular sa food beverage as in pharmaceutical products. Adala naman kan delegasyon na may sulong ang franchising ka mga negosyo as in paginganyar sa mga namamanuaan kan Cambodia na magbisita sa Pilipinas. Gusto kan administrasyon na makapag-export nin mas dakol na produktong Pilipino sa mga nasyon na miyembro kan ASEAN. Sa ngunyan, igwang 7,500 na mga Pilipinong nagtatrabaho sa Cambodia na kadaklan mga professional sa lado kan edukasyon as in service sector. Mga tugang, mabalik po kami sa iba pa niya itong mga balenta. Makalista man po kayo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, hinali na kan World Health Organization o WHO ang Mpox bilang international health emergency. Sigong kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, na desisyon base naman sa pagkapadagos na pagbaba kan nasabing mga kaso. Nagkapila sa mga grabing tinamaan ng virus ang Democratic Republic of the Congo asin mga kataraning nasyon. Ang nasabing virus na ibalyo sa pagikan physical contact kung saan nagakamati ng trangkaso ang mga pigtatamaan. Para po sa bareta niya to sa lado ng Karawato Sports, log na sa finals kan Guadalajara 125 Open si Pinay tennis star Alex Yala. Ini matapos na mangibabaw sa semifinals kontra kay American professional tennis player Kyla Day sa score na 6-2, 6-3 sa kawat na ginibog sa Mexico kasi bagong maagahon. Maski naging bagulbul ang pagpuon ni Yala sa first set kung saan nakalamang si Day nin 0-2, alagad day ini pinabayaan kan Pinay tennis player. Ini naman ni kaduang finals appearance ni Iyala sa WTA final na ang primero iyon sa Eastbourne Open kan Hunyo. Makakalaban niya sa final sa world number 234 na si Pana Odvardi kan Hungary. Para po sa kamugtagang kapanahon, uya po ang Pag-asa Des Regional Forecasting Center sa siyudad ng Legazpi, si Alexis Revivar. Mr. Alexis, please come in. Po sa ating weather forecast, kunya na aldaw, padagos ang epekto ng southwest monsoon or ang paros kang habagat sa bilog na Bicol region kung saan makamamati sa kabikulan ng
bahagyang panganuron sagkod sa mga panganurong kalangitan na may pulo-pulong mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldon. Sa ngunyan, igwa po kitang ga-monitor na bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility, si Tropical Depression Lani. Nung si Bagyong Lani ay huling nahiling sa layong 305 kilometers sa west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ni Lani ang lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 55 kilometers per hour. So, itong si Lani ay wala namang direktang epekto dito sa Bicol Region. Although, ang associated na habagat ang magdadala ng mga pulo-pulong pag-uran dito sa buong Bicol Region ngayong araw. So, ina-expect natin itong si Bagyong Lani na posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas din. So, maliban dito, wala naman tayong ibang monitor na bagyo or low pressure area sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bale, yun po para sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Thank you very much, Ms. Alexis. Mga tugang yun na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7, mga baretang tinipon na kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Pangarap po ka na, kaibanan nato sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Matthew Ballaran, si Ringman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, kasabay nato si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Siyempre, ang Mega Force Patrol, kasabay taman sa report kan panahon, si Miss Alexis Revivar, kang Pag-asa West Regional Broadcasting Center. Ilaw kay Ridley Merida, sa naman kay Homer Relista Lola, asin siyempre kay partner King Rinaldo, dyan po sa Bunker Hill, Nakantabay. Kalabas po nakasubaybay sa gabos na platform o social media platforms kan DCGB. Salamatong po maray. Asin siyempre sa mga tune in sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Asin dyan po sa WGB 106.9 sa Tabaco City. Salamatong po sa pagtitiwala. Ako po ang sinong naging tagapagbareta, Mardilab daing iba, sadit sana. Pero diyan. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kasunod na ang Radio Clinica with VP Henry Maceda. Kasabay po ang sayang guest doctor for today. Thank you and bye-bye. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.